Anak laki-laki itu tanpa sengaja menemukan 3 ekor anak burung pelikan yang baru menetas di kawasan pantai. Ia menduga induk mereka telah mati setelah kawasan itu didatangi para pemburu. Tak tega meninggalkan mereka, ia membungkus ketiganya dengan sweater lalu membawanya pulang. Di rumah, ia membuat sarang sederhana dari kotak kayu. Karena anak burung masih kecil untuk memakan ikan utuh, ia menghancurkan ikan menjadi bubur, lalu menyuapkannya sedikit demi sedikit menggunakan sedotan. Melihat mereka mau makan, ia merasa sangat lega. Saat ayahnya pulang, ia memohon agar diizinkan merawat ketiga burung itu. Sang ayah akhirnya mengizinkan. Sejak kehilangan ibunya, baru kali itu putranya kembali terlihat tersenyum. Sejak hari itu, anak laki-laki itu merawat ketiga burung tersebut dengan penuh kesabaran. Ia memberi mereka makan berkali-kali setiap hari, bahkan bangun di tengah malam saat mereka lapar. Agar tetap hangat, ia menutupi mereka dengan syal milik ayahnya dan tidur di samping sarang. Melihat kesungguhan putranya, sang ayah membuat alat sederhana untuk menggiling ikan agar lebih mudah diberikan kepada burung-burung itu. Hari demi hari, mereka tumbuh semakin besar. Setiap kali mendengar anak itu pulang, ketiganya langsung berlari menyambut sambil meminta makan. Nafsu makan mereka pun semakin besar hingga mampu menghabiskan 2 ember ikan setiap hari. Meski begitu, ayah dan anak itu tetap merawat mereka dengan penuh kasih. Hari-hari mereka dipenuhi kebahagiaan. Anak itu bermain bersama ketiga burung di tepi pantai, dan kemanapun ia pergi, mereka selalu mengikutinya. Namun kebahagiaan itu tidak mungkin berlangsung selamanya. Sang ayah mengingatkan bahwa mereka adalah burung liar yang suatu hari harus kembali ke alam. Kebebasan adalah tempat terbaik bagi mereka. Meski berat, anak itu mulai melatih mereka hidup mandiri. Ia mengajari mereka menangkap ikan hingga akhirnya berhasil. Setelah itu, ia melatih mereka terbang. Burung pertama dan kedua berhasil mengudara, sedangkan burung yang paling muda masih ragu. Seolah-olah ia tahu bahwa saat berhasil terbang nanti, perpisahan tidak bisa dihindari lagi. Beberapa hari kemudian, setelah terus diberi semangat, burung muda itu akhirnya berhasil terbang. Anak itu tersenyum bangga meski air matanya mengalir karena tahu saat perpisahan telah dekat. Tak lama kemudian, sang ayah mengajak putranya membawa ketiga burung itu ke laut. Sesampainya di tempat berkumpulnya kawanan burung liar, 2 burung pertama langsung terbang. Kini hanya tersisa seekor burung muda di pelukannya. Dengan berat hati, ia mengusap kepala burung itu untuk terakhir kalinya. Ia berpesan agar burung itu menjaga kedua saudaranya dan selalu berhati-hati. Setelah beberapa saat terdiam, burung kecil itu akhirnya mengepakkan sayapnya, terbang meninggalkan perahu, lalu bergabung bersama kawanan burung lainnya. Anak itu terus menatap langit hingga burung-burung tersebut menghilang di kejauhan. Ia memang kehilangan teman-teman yang selama ini selalu menemaninya. Namun, di saat yang sama, ia merasa bahagia karena ketiga burung yang pernah diselamatkannya kini akhirnya bisa hidup bebas di tempat yang memang menjadi rumah mereka.